Halo Lur, kita jumpa lagi ya di Arino Channel ya Lur ya. Kita hari ini ada bahasan nih, ada temen Kalimantan minta cara setting murai Borneo. Jadi gimana sih caranya setting murai Borneo gitu ya. Yang kemarin ada masukan, jadi ini sekalian aja tak bikin video jadi biar lebih detail ya. Ya mudah-mudahan nanti yang murai yang saya maksud ini yang karakternya yang sama bisa diterapkan, mudah-mudahan burungnya bisa koncer-koncer di gantangan ya Lur ya. Yang pertama kali kalau namanya murai Borneo Lur, itu karakternya memang sudah luar biasa faktornya ya. Jadi kita tinggal namanya juga setting burung dibuat di gantangan itu kan kita yang penting kalau di rumah itu hanya nggak kurang gacor nggak masalah ya, penting nanti di gantangan kan performanya lebih luar biasa, itu aja kan namanya setting burung lomba, yang penting kan itu ya Lur ya. Jadi itu pertama-tama yaitu kalau kita cari burung, kalau sudah mau setting lomba kan hitungannya kan burung udah gacor dulu ya, burung udah gacor. Terus nanti kita lihat aja nanti burung itu gacornya itu kalau udah luar biasa berarti kan burung itu udah berai maksimal loh. Nah itu tinggal kita nyari settingannya ya. Kalau saya itu kalau murai Borneo apalagi sudah murai itu mabung 2 kali sampai ke 3 kali, itu murai itu udah frame-nya udah luar biasa. Jadi settingan kita mending settingan harian rendah aja, jangan di full. Jadi kita jangan terlalu ambisi, itu hanya dikasih fooding full yang enak-enak tiap hari, burung dibawa ke lomba biar maksudnya itu biar performanya lebih. Tapi itu sebenarnya itu salah kalau menurut saya. Masalahnya yaitu burung factor kalau kita kasih fooding yang tinggi, nanti sampai gantangan kadang kendalanya ini. Pertama nggak mau nembak karena dia emosinya kan tinggi, emosinya tinggi dulu. Jadi burung tuh malah kadang mau ngabruk. Jadi kalau ada ada musuh di sebelahnya, dia malah bukan malah mengeluarkan lagu andalannya, tapi kadang malah melawan. Karena dia saking overnya, saking emosinya ya. Jadi langkah pertama kalau saya lah ya, ini dari pengalaman saya pribadi. Jadi pertama-tama harian, kalau biasanya mungkin tuh kan itu ngambilnya enaknya dari burung biasanya mabung kedua ke ketiga ya. Jadi otomatis itu setelan itu pasti berubah. Jadi enggak jarang. Jadi burung itu semakin dewasa dia kan semakin brainya kan semakin tinggi. Itu caranya malah jangan dikasih fooding ditambahi, itu salah. Jadi kurangi, bagusnya dikurangi. Jadi biasanya kalau pagi 5 jangkrik 5, sore 5, kalau untuk murai kan biasanya hariannya kan menu harian kan pasti 4 ya. Usahakan 4, jangan pakai ular. Kalau ular kalau mulai murai Borneo aku gak tanggung ya. Jadi usahakan 4. Kalau 4 jangan dirubah-rubah. Jadi pur itu harus disamakan, biasanya itu aja, jangan digonta-ganti. Bisa kita beli dari beliaunya yang punya pertama itu yang MPK-nya sirpi ya harus sirpi terus, jangan diganti. Karena apa? Beda pakan merek itu beda juga proteinnya ya. Nanti kalau kita dirubah takutnya nanti proteinnya tambah tinggi, berarti kan tambah lagi nanti kan susah lagi nanti nyetelnya. Jadi kan itu ya, poin pertama itu. Yang keduanya jangkrik kalau sana 5 sore 5, kalau pas posisi mabung sampai nanti selesai itu dikurangi aja jadi 2 atau 3 lah ya, pagi 3 sore 3. Jadi perlu diperhatikan. Jadi itu ya, di fooding dikurangi. Terus kalau saya itu keseharian kalau burung sudah selesai mabung ya itu langsung dimasukkan umbaran. Usahakan sesering mungkin diumbar, karena ya itu tadi burung murai Kalimantan ini kan burung kalau dikategorikan kelas murai itu murai luar biasa. Makanya sekarang itu kan banyak orang sering nyilang-nyilang ya. Jadi ya nanti itu dibahas nanti aja. Yang penting ini kebahaskan masalah murai Borneo ya. Ya dilanjut lagi masalah yang tadi. Jadi itu tadi. Yang langkah kedua yaitu tadi kan itu diumbar. Ya pagi kan diumbar sampai capek. Kalau memang belum biasa tuh biasanya kalau burung pasti nanti pasti drop, itu nggak masalah. Jangan diberhentikan. Kalau diberhentikan nanti nggak susah lagi. Jadi teruskan aja seminggu atau 2 minggu. Nanti lama-lama juga dia terbiasa. Tapi yang penting kalau burung itu berai,
yang paling bagus untuk nanta emosi sama anunya ya pas diumbar. Jadi diumbar, habis diumbar nanti di keramba ya, di keramba, kasih foldingnya, di kerobong. Nanti sore juga begitu juga ya, begitu nanti dianginkan sebentar, dikasih folding. Kalau saya paling suka sebenarnya malah kalau diumbar ya mandi pagi, tapi kalau nggak diumbar itu saya suka mandi malam atau mandi sore lah ya, sore itu diumbar di keramba, di keramba ya, di keramba sampai hari H pun itu nggak usah kita nggak usah ambisi, itu hanya dikasih folding lebih banyak jangan, cuman kalau biasanya ya untuk namanya burung kita kan perlu namanya juga burung-burung vector ya perlu tenaga yang kuat. Jadi kalau saya biasanya kan harian jangkrik dikurangi, terus hari min 2 itu saya kasih kroto biasanya gitu. Kroto pun juga diperhatikan loh ya, kroto tuh kadang kalau ada yang tua-tua tuh malah bikin berahi itu burung. Jadi biasanya loh ya, itu biasanya malah bikin berahi. Jadi kita ambil yang putih-putih aja, yang kasih kita putih-putih. Kita kasihkan ya malam, nanti besok pagi juga dikasih sedikit. Nah begitu H-1 nggak usah dikasih apa-apa. Jadi H-1 itu nggak usah dikasih apa-apa, sampai berangkat pun cuma pakai settingan harian. Jadi jangkrik 3 sama mau berangkat kasih lagi lah, kasih 3 ya. Kalau kan terlalu lapar nanti juga lemas ya. Jadi tambah aja lah 3 mau berangkat ke gantangan. Usahakan mau berangkat di keramba dulu loh. Misalnya kalau murai Kalimantan itu ya itu tadi loh ya, saya bilangkan ya, karena dia vektornya luar biasa. Terus apalagi kalau murai jenis-jenis murai Kalimantan ini yang rame kan di Kalimantan ya. Terus kalau Kalimantan kan penjuriannya kalau sampai meletek itu kan sudah dianggap kurang-kurang nilai ya. Jadi burung kan harus nagen, harus gembung kan di situ ya. Jadi itu usahakan mau berangkat di keramba dulu ya, sampai nanti di sana kalau saya pasti dicarikan tuh jangan terlalu ngumpul sama-sama murai. Masalahnya kalau sama-sama murai nanti kan berahi di bawah, itu repot juga. Nanti begitu naik ke atas burung sudah tenaganya berkurang. Bagusnya tuh agak menyendiri, terus diler burung biar hitungannya biar adaptasi, karena juga pindah digendong apa segala tuh kadang kan burung kadang kan masih agak kaget ya. Kalau begitu nanti disampaikan tangan di ler seperempat jam atau setengah lah ya. Kalau burung vector agak lama enggak apa-apa, kalau burungnya kurang vector ya seperempat cukup. Nanti dikerobong sampai nunggu waktu dikatakan ya. Untuk sementara waktu pembahasan masalah murai Borneo itu dulu ya, nanti lain kali bisa disambung lagi. Kalau mau tanya-tanya nanti langsung komen aja ya lur ya, tuliskan WA-nya, monggo. Nanti mau kendalanya apa, kalau selama saya masih pengalaman saya pasti saya kasihkan ke teman-teman lur. Jadi sharing-sharing sama-sama, kalau saya kan sharing-sharing pengalaman atau sharing-sharing pengetahuan sama nyeting burung tuh asik kalau bagi saya lur ya. Oke, jangan sampai lupa ya lur ya, subscribe dan komen-komennya yang jelas. Wes, yang penting kuwi lur. Komen-komennya like, syukur-syukur dibagikan ke teman-temannya biar channel ini lebih besar, saya pun biar tambah semangat bikin kontennya ya. Oke lur ya, terima kasih.